Nupa kiten khit ciangin naukham ahih kei leh ta khat le nih neih khit ciang naukham leng mawhna bawl i hi diam? Pasian deihna tawh a kituak lo gamtatna ahi diam? Hih tawh kisai Lai Siangtho ah ahi lianlian a hong genna om lo hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho hong huam hilhna bulphuh in ah ngaihsut ding thu pawlkhat kong sung ding a, tua tungtawn in ah thudongte i hi zongin ah, thungaite i hi zongin, hoihtak ah i lungsim ei le Pasian kizom in ah i khentat ding, tua i khentatna bangah i kalsuan ding, tua kiphawksak masa nuam hi hang. Tua hi in ah, hih tawh kisai bang i phawk dingin ah deih masa hiam cih leh thu nih, naukham cih ciangin ah koici banga kham hiam? Hi in khatna ah, gaisak lo ci mai ni. A lungno sisak maw, ahih kei leh a gai loh nadinga naubu hoh ci ding hiam, naubu khak maw, tua a tuamtuam, zatui ne maw ci mai, a tuamtuam tua sepna nam khat om a. Tua khit ciangin ah nihna ah ahih leh, gaisak lo hi lo in ah, gai thei ding hi napi, a siasak ziau, a siasak ziau ding a, ni nih ni thum sung maw, kha khat kha nih sung maw, a siasak ziau ding a bawl in, zun a thak ciang paikhia khawm ding a bawl cih bang, tua dan a nam in ah a huam in ah nam nih i et theih ding thupi sa ing. In tua hi a nam nihna ahi, a nau a piang khin, tuisik a om khin, tua pana kisusia ahih leh tua pen Pasian deihna hi lo hi cih tua i phawk dingin ah deih hi hang. Lai Siangtho i et ciangin ah tuisik a i om a kipan, Pasian in ah hong theih, mihing a hong bawl, i nate a suakkhia nai lo bek hi in, a kim pah ahih manin ah, kha zong a nei pah ahih manin ah, tua mi hi ta ahih man tua pen i thah khak a, ahih kei i lakkhiat khak a leh mi that hi hang cih tua i phawk ding. A masa in ah tua phawk i gen nuam hi hang. Den a i gente lak a, i gen masak pen ahi, ahih kei tun a nihna i gen nop in ah bang hiam cih leh, gaisak lohna tua tawh kisai. Gaisak lohna cih ciangin ah, mi khat hong suah theih nadinga pasal i khaici le numei i khaici a kigawm loh phamawh hi. Hong kigawm khit nak leh tua pen hong khankhiat, hong gol nai lo hang mi hi ta hi. Tua hi ciah tua hong kigawm khit nak leh suksiat ding pen Pasian deihna hi lo hi cih tua i phawk ding. Ahi zongin ah a langkhat lampang pan hih tegel a kigawm bek ciangah mi a piang hi in, pasal i khaici kia pen mi hi tuan nai lo, numei i khaici kia zong mi hi tuan nai lo. Tua ahih manin pasal i khaici le numei khaici a kigawm lian loh nadinga lampi, hih tengah kikhaktansak maw, ahih kei leh bang lampi om hiam maw, hih tengah hih pasal i khaici a lut ding pen kidal thei ding hiam, ahih kei leh a lut nading mun kong kikhak thei ding hiam cih dan mate tua i ngaihsut ding thupi ding hi. Tua hi in mi a pian khit limlim, tuisik a pasal khaici le numei khaici a kigawm khit limlim ahih leh tua i siatsak a leh tua pen Pasian muhna ah mawhna hi, hoih nawn lo hi cih tua i phawk ding. Ahi zongin tua tegel kigawm nai lo ahih a leh tua pen mawhna hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh mi hi nai lo ahih man hi ci-in ah thupatna dingin tua gen nuam hi hang. Piancil lian 2 a neu 18na i et ciangin ah, Pasian in ah kitenna pasal le numei ci tektek maw, pasal le pasal hi lo hi, numei le numei zong hi lo hi. Pasal le numei hi in ah nih le thum zong nei khawm cih bang hi loin pasal khat, numei khat, tua tegel kitenna pen Pasian in hoih hi a cih ngiat hi, a hoih a sak hi. Tua khit ciangin ah tua Piancil lian 2na mah en suksuak lehang a neu 28na bang kimu thei hiam cih leh, tua nih pasal khat le numei khat a kiten uh, pum khat a suah uh teh, si khat sa khat a suah uh teh, amau tungtawn in ah Pasian in ah a pun ding uh, a khan ding uh le leitung a dip ding uh Pasian deihna ahi hi. In tua banga Pasian in thu a piak hi a, pung unla khang un a cih ahi hi. Ahi zongin ah, mawhna, leitungah mawhna hong lut ciangin nate pen a lui danin ah hong pai thei nawn lian lo in ah, a lui lai-in ci lehang mawhna hong lut ma-in na khempeuh Pasian in hoih a sak hi napi, mawhna in ah tua a hoih tampi tak hong susia ahihna zong i thei hi. Thuciam Thak i et ciangin ah, a diakdiakin ah Paul i laigelhte a diakdiakin Korintu masa sung bang en lehang, a neu 7na bang en lehang, Paul in ah aman tua ama i genna lian ah ahih leh bel hih leitung dipna tawh kisai, punna khanna tawh kisai bel a gen kei in, ama i tupna ahih kei leh ama i ultunsak lian pen mission nasepna, Pasian nasepna hi. Tua Pasian nasepna a ultunsakna ah mi khempeuh kei danin ah single in ah om in ah kiteng se kei le uh a hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh nupate pen a lungsim uh a buai lua, a lungkimsak ding uh tam lua in ah vai tam lo ngiat hi. Tua ahih ciangin ah, zi nei lo, pasal nei lo in ah om in ah, kei bangin om in ah, hih lungdamna thu puakkhia in ah nakpi takin sem leng hoih ding hi ci-in ah tua bangin zong hong gen ngei hi. Tua hi in, tua teng i etkhop bilbial ciangin ah bang mu thei hiam cih leh, hih ci le sa vai-ah ahih leh kitenna ah, ta neih ding, pun ding, khan ding pen Pasian deihna khat mah hi a, ahi zongin, mission nasepna ding ahih kei leh Pasian minthan zawk nading ahi a leh single a omna zong mawhna hi tuan peuhmah lo hi. Pasian deihna khat zong hi thei hi cih tua a huamin ah i phawk ding deih hi hang. Tua ciangin ah dotna ah lut kik lehang, hih naukhamna pen mawhna hi diam cih hi in ah, dena i gen mah banga nau a piang khin a lakkhiatna, ahih kei leh zatui khat peuh ne a siatsakna ahih leh tua pen mawhna hi a, ahi zongin nau a pian ma ahi a leh tua pen mawhna hi kei zaw leh kilawm hi. Pawlkhatte in ah, Pasian in pung un a khang un hong cih pipi en, naukham lehang mawhna hi lo ding maw ci hi. In tua thu tawh kisai lian ah, Lai Siangtho i et ciangin kitenna i a hang bulpi pen ta neih ding hi masa lo hi. Kitenna i a hang bulpi Efesa lian 5na en lehang Khazih le pawlpi, Khazih in pawlpi a it mah bangin, pawlpi in Khazih thu a man mah bangin, Khazih le pawlpi hihna taktak hih kitenna pana kilakkhiatsak ding tua pen Pasian deihna bulpi hi a. Tua ciangin ah tua a bulpi a kilakkhiatna ah, hih ci le sa tawh ci ni, leitungah om laite in ah hih Khazih le pawlpi lim i lahna ah, suan le khal zong Pasian hong piak ahih leh i neih ding zong Pasian deihna hi. Ahi zongin a nambat khat hi lo hi. Tua ciangin ah tua Khazih le pawlpi kizopna pen nambat khat i cih zah khat in ah, nupate a dingin ahih leh, omkhawm a nuam a sak ding uh zong tua pen nupate i a dinga Pasian i gelsak le Pasian deihna hi cih i phawk ding deih hi hang. Solomon bu maw, Late, Solomon Late bang en lehang, a buppi phialin a huamin en ziau lehang, nupa kikal thu vive a gen hi a, nupa kikal kilungkimna, nop kisakna, amau i lungkimna, Mangten enjoyment mate, a sex uh pen a enjoy ngiat nading uh tua pen Solomon La i hong gen bulpi hi. Hebru lian 13na en lehang zong, nupa kalvai puanbuk nuai vai ah ahih leh na pen a siangtho hi ci hi. Siangtho hi a, tua ciangin ah Pasian in tua ama i a tuam vilvel a, a design, a nop dinga ci mai ni, Pasian in ah mite thupha hong piaknate lakah a lian mahmah khat ahi. Hih ganhingte a ngah lo uh hih thupha pen mihingte hong piak hi a, zi le pasal in tua pen nop a sak theih bang vua a zat ding uh Pasian hong gen ahi hi. Tua banga ahihna vua, bangci dih hiam maw, cidamna in hong pia lo maw, ahih kei leh Pasian na a sep zawh zawk nading uh maw, tua vai khatpeuh, vai Pasian minthan nading khatpeuh geelna tawh ahih leh nau la nai kei ni maw, ahih kei leh nau nei dah ni ci zaw a, a khentat uh ahih leh tua pen Pasian muhna ah khialhna om lo ding hi. Bang hang hiam cih leh dena i cih mah banga pasal i lungno kia pen mi hi nai lo a, numei i lungno kia zong mi hi nai lo a, amaute gel kitenna zong ta neih pelmawh nading cih hi masa loin Khazih le pawlpi a kilat nading, amaute gel kikal ah a sex uh a nuam thei a, a zat ding uh tua pen tupna bulpi hi zaw ahih manin ah tua ah mawhna om lo ding hi ci-in ah um zaw hang. Tua hi in, tua tawh kisai ah a dang bang phawk lai leng ut i hiam cih leh pawlkhatte in ah naukham nading ci-in ah, gentehna pasal khat bangin ama i ta neih theih nading maw, a na susia, ahih kei leh attan ding khat peuh om leh attan in ah, tua banga a kibawl zong om hi. Tua leuleu ciang lah, mailam thu ding zong kigen thei lo a, tua ciangin ah, Pasian i hong piak a natural penpen khat zong a kisusia suak ahih manin ah hoih masa kei zaw leh kilawm hi. Tua ciangin ah gentehna in, hih nupate gel, ta nei lo dinga kithukim uh hi napi, gentehna in ah a zi bang si in ah a pasal khangno lai, zi dang nei hen la, a zi kik pen in ta khawng deih in ah, aman zong tawmkhat hong kum tam piante ta khawng deih leh, a ta neih theihna la susia khin ahih cianga cih khawng a tuamtuam om to ding hi. Tua ahih manin ah, mi thahna lah ahi lo, mate, amau i kikal ah Pasian thupha piak lah nuamsa ding. Tua ciangin ah, Pasian na a sep zawhzawk nading uh, Pasian minthan nadingin ah a gel khat uh lah a tangtun theih nadingin a kikal ah na lah suksiat a kul se lo a dal theihna a om a leh tua pen, mihing ngaihsut theihna, Pasian ngaihsut theihna hong piak i zatna hi zaw kha dingin ah zong ka um hi. In a tawpna ah kua i hi zongin piangthak i hihna nak le an ne in tui dawn a i om zong bangbang i sem zong i zat khempeuh Pasian minthan nading cih tua nambat khatna i koih tawntung ding thupi hi. Nau tawm khat kum khat kum nih kham phot ni i cih leh zong Pasian minthan nading hi hen la, nei vet dah ni i cih leh zong Pasian minthan nading hi ta hen. Pasian hong piak zahzah nei ni i cih leh zong Pasian minthanna hi ta hen. Pasian in tam hong pia lo kha leh ci a lau ding bel hi lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian hong piak loin nau kinei lo a, hong piak ciang bek a kinei hi. Hong pia cih ciangin ah hong pia, hong pia hi a, ei thalawh theih zong hi tuan lo hi. Pasian in hong piak ciang bek a kinei hi. Hong pia ahih leh hong pia pan ah tavuan la ding ahih manin nek ding dawn ding khawng zong ei lampang pan patauh luat ding zong hi lo hi. Hong vak Pasian hi a, ta i neih ma single i hih lai zong hong vak Pasian hi a, ta i neih khit ciang zong hong vak Pasian hi. Ta i neih ma ei kia i hih lai-ah hong vak pan ta i neih khit teh hong vak lo ding hi. Tua hi in hih teng khempeuh a vekin ah gawm tuah in ah nambat khatna ah i hihna khempeuh, i kitenna a kipanna khempeuh Pasian minthan nading, kiteng ta i hih leh Khazih le pawlpi kilangsak ding, Khazih in pawlpi it maisak ni lo, hoihtaka pantah, hoihtaka a siangtho semsem nadinga pantah, pawlpi in zong Khazih thu mang hih tegel, kilangsak hamtang ding. Tua khit ciangin ah Pasian in design le hong piak letsong thupha mahmah le Solomon i gengen ahi nupa kikal a nuam thei a om ding. Tua pen mawhna hi lo ahihna zong i phawk ding. Tua khit ciangin Pasian thupha hong pia a, suan le khak tawi dinga hong pia a, tua ciang hong letsong ahih leh zong lungdam taka sang, Pasian ading mah in lungdam taka i piak kik ding. Tua teng tawh a kidawm bilbial hi ni. Topa'n thupha hong pia hen aw.